English to Pashto sentences. Don't make excuses. Bani majodawa. Don't make excuses. Bani majodawa. Don't stretch the matter further. Was khabara ugdawa ma. Don't stretch the matter further. Was khabara ugdawa ma. Don't act so pricey. Dumra gran kar makawa. Don't act so pricey. Dumra gran kar makawa. It's no use going there. Halta datlo his faida nishta. It's no use going there. Halta datlo his faida nishta. I'm feeling sleepy. Mala khob razi. I'm feeling sleepy. Mala khob razi. Don't abuse him. Hagata kanzal makawa. Don't abuse him. Hagata kanzal makawa. Please don't embarrass me. Ma sharminda kawa ma. Please don't embarrass me. Ma sharminda kawa ma. It's all yours. Da khpal wagana. It's all yours. Da khpal wagana. Let me take a shower. Pridachi walambam. Let me take a shower. Predachi walambam. You are responsible for that. The hage zimadar tai. You are responsible for that. The hage zimadar tai. It's no use asking him. The hagana the tapus kawlo his faida nishta. It's no use asking him. The hagana the tapus kawlo his faida nishta. Come with us. Mungsara raza. Come with us. Mungsara raza. You can't escape from this. Ta dadina bachke de nashi. You can't escape from this. Ta dadina bachke de nashi. What did you say? Ta sawi. What did you say? Ta sawi. Use your brain. खपल दिमाग दे इस्तेमाल का. Use your brain. खपल दिमाग दे इस्तेमाल का. The cake will take 15 minutes to prepare. The cake पतारेदो के बाद 15 मिनटा लगी. The cake will take 15 minutes to prepare. The cake पतारेदो के बाद 15 मिनटा लगी. Heat up the tea. चाय गरम का. Heat up the tea. चाय गरम का. Did I get you right? आया मता सयू पेजंदे. Did I get you right? आया मता सयू पेजंदे. Let's learn something new. राजायची सनवीज दकडो. Let's learn something new. राजायची सनवीज दकडो. My arm has gone to sleep. Zama las udashave de. My arm has gone to sleep. Zama las udashave de. Don't take it to heart. Zlatai ma jawa. Don't take it to heart. Zlatai ma jawa. This house cost us 10 lakh rupees. Da kor mungta palas laka rupai prewat. This house cost us 10 lakh rupees.
دا کور مونږ ته په 10,00,000 روپۍ پریوت. I'm in trouble. زه په تکلیف کې یم. I'm in trouble. زه په تکلیف کې یم. I have got hurt. زه زخمی شوی یم. I have got hurt. زه زخمی شوی یم. Your mouth is smelling of onion. ستا د خولې نه د پیازو بوی راځي. Your mouth is smelling of onion. ستا د خولې نه د پیاز بوی راځي. Don't let her hear. دلته خزله مه غورځوه. Don't let her hear. دلته خزله مه غورځوه. The children next door make a lot of noise. د ګاونډیانو واړه ډیر شور کوي. The children next door make a lot of noise. د ګاونډیانو واړه ډیر شور کوي. He is about 5 feet tall. هغه لږ 15 فوټه دنګ دی. He is about 5 feet tall. هغه لږ 15 فوټه دنګ دی. We reach at about 5 o'clock. مونږ تقریبا 15 بجې ورسیدو. We reach at about 5 o'clock. مونږ تقریبا 15 بجې ورسیدو. It's not my fault. دا زما غلطی نه ده. It's not my fault. دا زما غلطی نه ده. Mind your language. خوله دې په واک کې کا. Mind your language. خوله دې په واک کې کا. Reduce it. دا کم کا. Reduce it. دا کم کا. It's a little expensive. دا لږ ګران دی. It's a little expensive. دا لږ ګران دی. Is it good? آیا دا ښه دی؟ Is it good? آیا دا ښه دی؟ Don't do that. داسې مه کوه. Don't do that. داسې مه کوه. Get ready. تیار شه. Get ready. تیار شه. We exchange hot words. مونږ د یو بل سره شر وکو. We exchange hot words. مونږ د یو بل سره شر وکو. Don't talk to me like this. ما سره بدی طریقې خبرې مه کوه. Don't talk to me like this. ما سره بدی طریقې خبرې مه کوه. It will be better for you. دا به ستا دپاره ښه وي. It will be better for you. دا به ستا دپاره ښه وي. Sorry, it escaped my mind. بخښنه غواړم زما د دماغو نه ووتو. Sorry, it escaped my mind. بخښنه غواړم زما د دماغو نه ووتو. Or sorry, it slipped my mind. بخښنه غواړم زما د دماغو نه ووتو. How can you be so selfish? ته دومره خودغرضه څنګه کیدی شي؟ How can you be so selfish? ته دومره خودغرضه څنګه کیدی شي؟ Don't you talk to him? آیا ته د هغه سره خبرې نه کوې؟ Don't you talk to him? آیا ته د هغه سره خبرې نه کوې؟ Don't mess with me. ما سره پنجه مه وهه. Don't mess with me. ما سره پنجه مه وهه. He is frightened. هغه یریدلی دی. He is frightened. هغه یریدلی دی. Keep in touch. په رابطې کې اوسه. Keep in touch.
पराप्ते के वूसा कीप इन माइंड याद साता कीप इन माइंड याद साता गेट मी आइसक्रीम मला आइसक्रीम रावड़ा गेट मी आइसक्रीम मला आइसक्रीम रावड़ा लेट हिम गो हगा तुलोता प्रेदा लेट हिम गो हगा तुलोता प्रेदा डोंट स्पॉइल योर लाइफ खपल ژوند मतबा कवा डोंट स्पॉइल योर लाइफ खपल ژوند मतबा कवा ही ऑफन लाइज हगा अक्सर दरोग वाई ही ऑफन लाइज हगा अक्सर दरोग वाई यू हैव नो राइट टू ऑर्डर मी ता तहिस हक न दे हसील ची पमा हुकम चलाए यू हैव नो राइट टू ऑर्डर मी ता हिस हक न दे हसील ची पमा हुकम चलाए आई कांट अंडरस्टैंड ज नशम पोइदे आई कांट अंडरस्टैंड ज नशम पोइदे लेट मी सी प्रेद चीज वीनम लेट मी सी प्रेदा चीज वीनम डू नॉट वेंक स्तरगा मवहा डू नॉट वेंक स्तरगा मवहा डोंट बी सिली पागल म जोड़ेगा डोंट बी सिली पागल म जोड़ेगा यू आर रॉन्ग तप गलत है यू आर रॉन्ग तप गलत ये इट्स टू लेट डेर ना वक्त शवे दे इट्स टू लेट डेर ना वक्त शवे दे ही इज काइंड हगा नरम जड़े दे ही इज काइंड हगा नरम जड़े दे डू मी अ फेवर पमा यौ मलाजा वका डू मी अ फेवर पमा यौ मलाजा वका कम टू द पॉइंट दकार खबरा कवा कम टू द पॉइंट दकार खबरा कवा आई हैव नो आइडिया मा तहिस मालूमात निश्ता आई हैव नो आइडिया माता हिस मालूमात निश्ता इट डजंट मेक सेंस तदे हिस मतलब निश्ता इट डजंट मेक सेंस ददे हिस मतलब निश्ता हाउ डज इट मैटर स फरक कई हाउ डज इट मैटर स फरक कई Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.